yog lub sij hawm sawv ntxov nyob rau ze ze rau thiaum Xis Nyab ntawm no yog sab ntuj Xis Nyab. Hnub no kuv yuav coj peb tuaj mus saib ib tug hluas nkauj ne nyob rau ntawm thaj tsam no yog nws kuj nyob kawm ntawv ne, nws kuj ntxim hlub thiab tab sis mas kuv yuav coj peb tuaj mus saib seb tus hluas nkauj no nws ho nyob noj li cas. Kuv los tau li los tau yom. Yog hais tias tso los no lawv muaj neeg ho sau ntawv rau koj nyob rau lwm qhov chaw, sau ntawv rau koj, koj puas xav li cas? Tsis xav li cas thiab. Tsis xav li cas yom. Tab sis yog tias cov es yuav sau ua dog ua dig no mas txhob sau. Los? Niam thiab txiv nyob rau pem zos lawv ua dab tsi xwb? Ua liaj thiab ua teb xwb. Los koj tus Facebook koj sau li cas na? Tus Facebook kuv sau tias Ntxhi Xyooj no. Ntxhi Xyooj no yom, sau kev yam koj lub npe yom. Tus Facebook sau Ntxhi Xyooj, niam thiab txiv nyob pem zos ua liaj ua teb. Koj cov nus lawm ne muaj nyab tsawg leej lawm? Muaj nyab ob leeg. Muaj nyab ob leeg, ua dab tsi xwb? Ua teb xwb. Ua teb xwb. Kuv leej ua teb xwb. Koj tuaj kawm ntawv no niam thiab txiv lawv xa nyiaj ib hlis li cas koj xwb? Lawv tsis xa li os. Lawv tsis xa li. Yus tuaj kawm ntawv ces yus tuaj ces yus tuaj nrhiav yus ho. Nrhiav yus. Es koj yuav ua li cas koj thiaj nrhiav tau mas? Kuv los muag khoom online thiab kuv muag tau sawv daws yam thiab ces kuj tau me ntsis me ntsis los txhais rau yus txoj kev kawm xwb. Koj muag khoom online koj muag dab tsi no? Kuv muag xab npum Armani thiab kuv muag a has xwm poj niam thiab kuv muag collagen thiab kuv muag ntau tsav ntau yam thiab kuv muag xwb phab thiab. Los, muag ntau yam yom pab yus xwb es yog txhais ntawd koj tuaj kawm ntawv no niam thiab txiv lawv tsis xa nyiaj tuaj koj yuav ua cas koj thiaj kawm tas mas? Kuv koj ces tseem paub tsis tau li thiab vim rau qhov tias tuaj kawm ntawv no nws siv nyiaj loj loj kawg li thiab na. Ces tseem paub tsis tau tias xyov tes lwm xyoo yuav tuaj kawm ntxiv thiab los tsis tuaj kawm ntxiv lawm thiab. Li ntawd no, li cas los xij peem tuaj kawm kuj yog qhov zoo, los thiaj kawm kawm ces yeej txom nyem li tab sis rau siab tuaj mus kawm seb, thiab tuaj mus kawm ces yus ho rau siab kawm ntawv thiab nrhiav seb puas tau tus puav hluas nraug kom cov lawv muaj los pab yus thiab, seb ho pab puas tau yus. Muaj hluas nraug lawm pob no na yog? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Tsis tau muaj, yog leej twg xav tau tus hluas nkauj no los kuj hu los nrog nws tham tau online rau nws tau. Nws tus Face yog Ntxhi Xyooj, ho nws tus npawb yog ib yam li puag ta kuv nug nws los rau ntawm qhov no na. Npaj siab hu nws tham. Koj tsis saib koj li mij muag tas pob? Muag tas kav liam, koj rho fais los tsis tau rho? Rho tas lawm los? Rho tas lawm no, noj mij xwb yog. Tuaj kawm ntawv no. Es cov hoob pheej yig rau no tsis muaj los? Nws tsis xa duaj yom. Cov hoob pheej yig tshaj no nws tsis xa duaj yom, los nyob hoob no kuj yog xa duaj zog. Koj ib leeg xwb los tsawg leej na? Koj ib leeg xwb yom. Ib leeg xwb kuj yus noj ib leeg, ib leeg. Kuj yog qhov yooj yim rau yus tab sis tej zaum tsam yus ho muaj qee lub sij hawm yus ho tsis txaj npais, ntshe tej zaum nws ho yuav nyuaj zog tab sis li cas los kav liam yom, yus nyob ib leeg thiaj li tsis muaj qhov yuav nyuaj siab thiab. Kuv tab tom ua tshais noj, tab tom ua tshais noj, qe thiab noj mij, lub neej tuaj kawm ntawv ces kawg qe thiab mij xwb ne. Koj niam thiab txiv lawv, mloog koj niam lub npe hu ua cas txiv lub npe hu ua cas? Koj niam lub npe hu Tooj, koj txiv lub npe hu Pov no yom. Muab hu kiag Tooj Pov no yom. Niam lub npe hu Tooj, txiv lub npe hu Pov, kuj yog lub npe hu no sib phim kawg nkaus ne. Koj muaj nej tsev neeg muaj pes tsawg leej os? Peb tsev neeg muaj 13 leej. 13 leej, ua coob kawg thiab yom. Coob kawg nkaus thiab no, 13 leej no tsis yog tsawg thiab. Koj muaj tsawg tus nus, tsawg tus viv ncaus? Kuv muaj tsib tug nus, peb tug viv ncaus. Tsib tug nus, ho nej muaj peb viv ncaus yog? Ces nej cov me nyuam muaj yim leej yog? Noog koj dab tsi, koj puas tau muaj hluas nraug? Dag xwb pob, zoo nkauj npaum no muaj pob yog qhia ncaj ncaj ne. Tsis tau muaj. Yog tsis tau muaj ces kuj zoo, tab sis koj puas kam qhia koj tus lej xov tooj rau hauv no ne yom? Li cas? 0209651943. Npawb hu los npawb lib no? Hu los tau, lib los tau. Hu los tau, lib los tau yom. Yog hais tias tso rau no lawm muaj neeg ho sau ntawv los rau koj nyob rau lwm qhov chaw, sau ntawv los rau koj, koj puas xav li cas? Tsis xav li cas thiab. Tsis xav li cas yom. Tab sis yog tias cov es yuav sau ua dog ua dig no mas txhob sau. Los? Nyiam tau tus hluas nkauj no los kuj hu los nrog nws tham tau, laim nws tau. Nws tus Face yog Ntxhi Xyooj, ho nws tus npawb yog ib yam li puag ta kuv nug nws los rau ntawm qhov no ne. Npaj siab hu nws tham. Koj tsis saib koj li mij muag tas pob? Muag tas kav liam, koj rho fais los tsis tau rho? Rho tas lawm los? Rho tas lawm no, no mij xwb yog. Tuaj kawm ntawv no, koj tsis nyiam rau rau. Tuaj kawm ntawv no kuj yog tias txom nyem kawg thiab ne, tiam sis yuav tsum tau ua rau xwb. Tus hluas nkauj no kuj ntxim hlub kawg thiab, zoo nkauj kawg thiab ne, txawj hais lus kawg thiab. Tso rau hauv no leej twg ho nyiam raug los kuj hu los nrog tham tau. Hnub no nws yuav mus pab xib hwb. Es xib hwb kom nej pab xib hwb los yog ua cas na? Xib hwb tias kom peb mus pab xib hwb ua yub kab no na, es xib hwb lawv cog liaj no. Los ua yub kab cog liaj. Es nej twb xeem ntawv tas los tsis tau? Tsis tau xeem. Nej tsis tau xeem ntawv ces xib hwb kom mus pab xib hwb, hnub no twb tsis tau yog hnub so ne, cas nej ho mus pab xib hwb no? Vim rau qhov tias xib hwb hais tias maj maj ua tsam ces lig lawv tsis tau yub kab los cog no ces lawv thiaj li maj maj ua xwb. Tus xib hwb nej pab no qhia nej visa dab tsi os? Qhia peb visa phas xas Askiv. Phas xas Askiv. Tsis tau xeem nej thiaj mus pab los? Tseem tab tom yuav xeem nyob rau as thiv no thiab tag kis ces xeem nws visa thiab. Los, los ces mus pab nws yus thiaj li xeem lawm yom? Kuj yog thiab mas. Yog li ntawd ces kav tsij mus pab saib yus xeem puas tau thiab. Li cas los kawm ntawv no ces tsis hais leej twg yeej txom nyem ib yam nkaus, tsis rau siab kawm, tuaj kawm kom tas lwm xyoo, yog xav li cas los koj xav tsis nyuaj rov qab tuaj kawm tau, kawm kom tas yus lub neej yav tom ntej tseem tshuav ntev ntev cuag li na. Es tsis rau siab tuaj mus kawm. Koj tsis npaj noj tshais yuav mus pab xib hwb mas. Tsis noj ntawm koj noj tas pab xib hwb thiab tsam lig lig rau koj thiab tab kaum lub sij hawm thiab. Ua tsaug ntau ntau na li ntawd no ne. Tam sim no peb ntuag tau ib kab, ntuag tau ib kab txog pem luag no. Tshuav phab tim no tsis tau ntuag, tseem yuav mus ntuag phab tim no. Tag nrho tej no puv luj nkaus xwb. Hmoob mas nquag tiag, ua teb puv luj ntau tshaj plaws, npaum nkaus li teb nplej teb pob kws. Nroj puv luj na, fab tiag tiag, thiab puv luj mas ib tsob ib lub ib tsob ib lub thoob plaws teb na. Tag nrho tej no rau pem roob saum no, rau sab tom no, tej no puv leej puv luj nkaus xwb na. Txi tiag tiag na, ncw tshaj plaws tab sis tam sim no tsis tau siav. Lub 8 hli 9 hli no mas siav heev li na, sab kawg li. No peb plaub leeg tuaj nthua saib puas tag li cas. Tag nrho tej no ces hav puv luj no txi thoob plaws txhua tsob li. Tag nrho cov no puv leej yog puv luj. Cov sab tim no tsis tau nthua, cov no ces nthua tag na. Puv luj txi ncw kawg na. Peb plaub leeg ntawm no tuaj nthua puv luj. Fab npaum no na, fab npaum no tab sis mas txi ncw kawg thiab zoo kawg thiab. Zoo no los tab sis mas tsis tau siav na, npaj tias lub rau hli xya hli no mas siav heev tsis tau noj, yeej tsis xav noj los yeej tau noj na, yog tias siav tuaj mas tag nrho tej no pem mas siav daj vog na. Tiag hos, yog tias thaum siav tuaj mas siav daj vog, tej kab no pem mas ib tsob ib lub ib tsob ib lub nce toj rau puag pem roob na. Es sab tom no ces lawv cog tom qab na, tsis tau txhav no, tsis tau muaj na. Tag nrho tej no ces, tej nej pom ntawm no ces puav leej txhawv tag muaj txog qaum tas na. Tam sim no peb tseem mus npaj mus nthua sab tim no, sab tim no kuj fab kawg li thiab na. Ntau kawg, lawv cov sab tim no mas zoo tiag tiag li. Hmoob mas nquag tiag tiag, tej puv luj. Peb nthua tag, nthua tag nroj loj heev, nroj loj heev, nthua tag mas tsis tau kev tsau nroj li mas, nroj khuam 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 saum puv luj no xwb. Cov no nroj thiab puv luj mas sib npaug zos li na. Qhov no yog qhov nthua tag na. Saib na, txiv puv luj mas txaij zuj zees li ntawm qhov nej pom ntawm no xwb na. Yog tias leej twg xav noj no ces tuaj nrog kuv noj tau na. Tag nrho cov ntawm no puav leej yog peb sawv daws li na. Tej no puv luj nkaus xwb na. Sab tim no, sab no sawv daws npaj nthua sab tim no. Sab tim no mas fab kawg li. Puv luj mas txaij zuj zees li no thoob plaws pem roob li na. Yog tias leej twg xav pom ces tuaj na.